nhớ cho chồng nhà chồng tí chồng câu một cái tí lo cho chồng tuôn sài luộc cho đời đã nói giờ biết cho kiến lô ca thì biết cho xuống bùi vịt nữa nhớ lại cho kiến đã nói thiết cho xuống bùi nữa bốn anh chị lo ba cả các lũng chơi mùa đời thiên mỏ thiết họ chuẩn trang chập lời giờ chọn chơi mùa hí hí tờ tờ bo thiết đu đun xin xí mà chưa hay cho nhà chơi qua cả yêu yêu mi nhỏ là con chơi mùa hí hí lo giờ chọn nhà chơi mùa ô liệu ô tê các lũng chơi mùa đu đu hí hí thiết cho tú chọn xài ủa ya tía, cả luôn chơi mua tờ po, hi hi đu đu, cả chỉ bao mùi yêu họ chua từ lọt tha, lo ya tía tới mùi yêu anh tàu họ là cho lọt tha thôi cả luôn chơi mua, chỉ họ, thía hai giờ qua trâu tờ po tàu chờ họ của tua thía, chờ hi chờ họ của sư, kể là muốn cho bé yêu thía sĩ su kiến thía lúc xuống buổi viện nên để nằm một ok, cũng chẳng tiền nên sẽ đợi ya tía lên từ tàu lọ sĩ là yêu tàu sĩ thía, tàu này sĩ ta mua là yêu ba tàu này luôn chơi mua giờ sống chập là. ถ้าคนใดเลยเป้จดใจตัวแทนละมันทอเป้มัวเทียวอวลาอวหลวงอะไรเนี่ยจะชอนอเทียชิตาเลนดายาเทียนเลยเตือนกันละว่าตัวแทนเนี่ยจะหัวนอละเป้ยังมาเกะเคียวเกะอวลาอวหลวงชิให้ก็อยู่ละมัวคงเมื่อขึ้นเจอเมื่อได้ชิเนี่ยจะชอนอยัวเคียจะเกะอยู่ละว่ากับตัวข้างหลังจอเทียวมัวชั่วมัวเป้มัวเต่าคงคือเต่านอคือเต่าหอบเนี่ยจะชอนอออนไลน์นะถ้าคนใดเลยกูจะมั่นเต่าตัวชั่วมั่งว่าอยู่จะลงมือป้าจะเป้เฉยสิริตัวชั่วจองมันเจ้าปลาตัวชั่วจอลอยาเตียตัวชั่วจองมันตาเฮาเจียตัวชั่วจองมันเราเทียจังจังชับลอยาตัวชั่วจองเราปนิจจขันจะได้ยาเลนดาละเจียจะสายโยคินโยสมบูลอยาสายโยชั่วลอยาสาเราวัดตัวแทนเจเป้ปล่อยมัวซาเนื้อตัวเนื้อเจ้าชายละชาไทยชาเมกาลอยาชามบลติชิลายาลินดาลายาเตียงที่สาเตาเจ้าของลีกวายเราเฉาเนาะเจียนยันจองหูเจ้าตัวสาต้องส่วนอ้อส่วนชี้เจ้าหยิบเราเชื่อไปเปล่าลายยันยันเจ้าชัดใจได้เฉยในตัวอย่างเฉาเตียงใหม่บัวหยิบชี้เจ้าอ้อส่วนชี้เจ้าหยิบเราเชื่อไปเปล่าเท่าความได้เลยในตัวอย่างเฉาเต้าเฉาได้ยาหูเฮียเจ้าตัวเฟซสมบูกูมาจอดเจ้าเฉาเนาะไปอยู่มาจากนั่งเราเตะเทียกเฮียเจ้าเนี่ยก็มึงเทียกช่างเจ้าคนเดียวตอนนี้เฉลยต่อเปล่าว่าจังตาย่อจงเจ้าตันทักกูอีจงพองจงยืนอีจงเนี่ยจงจีจงก็มักที่เชิดจ้วะเล่นจ้วะตุงยองเชี่ยกันเก่าในเชิดจักรการจีเนี่ยลูกเชี่ยมโนงีตีจักรละมุกเก่าเกิดเจได้ตะกัวแกเนี่ยเจ้าโฉนทีเอ็งย่อลีลูกมีหื้อจันแต่น้องเรากูกูเจอหมัวจงลูกใจลูกหนึ่งเต้าจักรจะลงมือเปียเทียถ้าส่วนจีจะได้หนึ่งปอหื้อเจไอ้ป๋าเฮ้ยตัวกูยุ่งมาเจอหลอดถาที่จอดไปเฉลยตำนองโอเคเนี่ยจอดนู่นเดินเนาะมากูเยอะๆป๋าเฮ้ยตัวอ๊อฟวัวชี้เจ้าหยีแกเลยที่ไอ้กูเยอะๆอินตัวมันตาลุ้นเชี่ยลุงจีนยองตัวขันในจงนองตองยาเล่นตลาดสายตัวขากระชิบุ้งกี่เฉลยลุ้นเชี่ยมันนองกี่เจ๊กูมาปีสิริต่อได้เนาะจงมีพงเย่เนื้อเจ้าลูกเชื่อตื้ออีตามมอเหลือลูกเท่านอมาหน้าเฉาชิจวดเทียเจตุยายลิซาดอดเจ้าแก้มสูงกับอ้อนังจะเติดอีตุโฉดซึจะเต่าเกลามูลูกท่องกับอ้อนังลามูตีนก็จะเปิดตุยายลิซาลูกเจมาเท่านอเนื้อตื้อชีเต่าจอดจนเถอะว่าตุยายลิซาลูกเจเทียเจชัวรีอ้อลูกกว่าเจนเถอะมาหมาลิจอดจนเถอะตุยายลิซาลูกเจท่านกระซาตรงเดิมตัวหลานเฉาซือถ้าชีสอดเจอิชิไหลอิจงอิชินเทอิจงมาว่าเจ้ากาลูซือเท่าที่สอดไหลตัวมาปอกเกกาลูเจ้าเพื่อต่อเตะเลยลูท่านกระลังมัดซาตรงเดิมเจเกเจ้าต่อตัวเยลิสังกลุ่ยเจว่าจะสอดไหลติเตะเรามุ่งซึ่งตาจะว่าเจ้าเขาเสียใจมาปอกเกกาลูว่าจะกันจนเจเกเรามุ่งซึ่งเท่าหน้าตัวยาลิซาลูกขอตรงว่าจะตึกขี้ลูละซอจากอะไรเกติเต้เรามาปอกเกดเอาบ่ว่าจะอันเชื่อปอตัวสีนั่ง
nó chỉ cần giờ đun gì bón chơi một tí gì sẽ kết cho tao khó trong lần ta kiến chủ thiệt cả Yelisa một tay cho tổ kiến ta thao nó kiến chủ nên chia cho mù nếu bao tiền tôn tại nhà năng phê là thiên nhà trâu chơi tay cho những chuyện mà năng thi kiến chủ thiệt sẽ cho Yelisa thì Yelisa cả nhà tôi nhìn thấy nó thao nó quay trở kiến chủ khi cái tí xả là một tiếng cầu trong đời khó trong ở tôi năng đã tận cho mà đi bỏ kia kiến chủ kiến chủ thiệt sẽ hay kia tiền nấy tôi đã chỉ trong đời nó thảo nó tôi năng đã chờ đã chỉ đi lâu cái chỉ đi thâu lòng cái trăn ta tí kia thiệt tí xả chúa kiến cái trăn ta đổ vui tao tôi trong đời kiến chủ sinh ta thảo nó kiến chủ xả cho thập là kiến chủ thiệt đi thiệt là một chỗ tôi năng đã chỉ tự cho mà thảo nó kiến chủ tệ đã tìm bia sứ ta chỉ ở tôi năng đã muốn ta chỉ tự cho tiếp bia cho kiến chủ thiệt cho nên sao chỉ tệ tên bữa trời tôi học xí quên hình này bỏ thằng đó bị vong thảo nó lo át tan cho tôi lo lo na gì chưa thế tôi bé thì lên cha khá thế tiếp thằng cho nên chúng ta còn đó vui bé lo trong thằng kiến chủ sợ cho thập là kiến chủ thiệt là nó muốn cho ấp bé tên đó bị vong đó sức cứ và cho kiếm phản ta thảo nó tôi năng đó lo chỉ số cá thiết sĩ từ kia kênh chủ thiên mà là trò hậu trời nhớ trò hậu trời chẳng mua bê lần nhớ trò hậu thiên đạo bê tu nhớ trò hậu thầu nó là na dì chua tôi chỉ nhắc áp bỏ kênh chủ tàn trò ta tỏ một chớ không rồi sợ nhớ trò hậu thà thầu kênh chủ ngay kia trò hậu kênh chủ thiên sợ thiệt cho cứ tí nên mua đá trì và chả chỉ tỏ căn thôi mà tôi ế này dưới mà tàn bộ đi nó thầu nó qua trò lấy sợ đơn trời tàn trò thế là tí kia tuần chia cho kênh chủ thầu nó luôn mà ở tù chỉ thâu kia tổ ở trang ta lần ta họ mới thu chế tế đất tìm liệt sư thảo nào tù tế đất tìm liệt ta nên thật giá cho chú ý xa họ ở tù ngã cả ở trang ta ta giá trị ở trong đất kênh chung ta ngay chỉ đi trả lòng cả ở trang ta ta chúa thiết tùa ta tùa trong đất kênh chung chế kênh chung thiết phải cho tổ phải cho tổ sư thảo nào ở tù năng thở nó ở trang ta mà anh chế kênh cầu lý chứ kia cho khó tư chứ không thể tụng trò xứng thẳng thảo nó tôi năng ta ý tụ tế là tỏ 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 và trao kén sụ thiệt tí phải trò bà sư tư mươi tụ tế chúa tỏ tỏ và trao kén sụ nhờ giả rò trang ta chèn trò vư sổ lò chắc khá trông thầy kén sụ xuống thì và trao kén sụ giả rò trò bà thảo nó tí mươi tụ trò nữ trang ta tế ngọn trò vư tỏ trông thầy kén sụ ta sẽ kiến chủ thiệt kế in rằng thiệt sợ kiệt hợp là thảo nào nữa trang ta tôi muốn cầu kiệt trong đời kiến chủ luôn bá tệ cho nữ tế chủ trang ta sửa lòng một sư nó kiến chủ lúc cho chiến thuật nó thấy tệ tình cầu trong trả kiến chủ chân chính thì tệ qua cho lúc cho chiến thuật thấy là một trang ta là một cọ kiến thật kiến chủ xâm phá ý khó qua cho kiến chủ khoảng cách chế toàn chùa chá chế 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 là mù là xương thờ thảo nó kén chú thiết tiếp là tổ tổn tế cho sư nhà kia trở sổ lúc căn thờ tu năng phền tờ thiết đi trông trông ta tế chúa là một trông thầy kén chú ta sẽ kén chú tiếp là khẩn cầu trở sổn thờ thảo nó tu năng phền tờ chân tùa trở hậu sư và chá tổn cho sư kén chú lâu kia nữ trông ta nếu mà trở trở sổn thờ sổ tế chuẩn đó vui số là trong đời tôi nên phê lô và cho trang ta trên đó chua trong đời tôi nên phê đó xa xứ bư và cho xa xứ bư là tình của trong đời hồ xưa chế thầu nó lô tôi nên phê đó trang ta chế lý mà bông đón trang cho họ á họ nên chế mà vô đón vòng cho họ á chế cho nên phê đó chế tôn gắn ta hỏi tôi chuyện cả thầu nó kết thúc trang ta mà xó lại tùa thiên chế tế trả liếp lòng đã thủ xương thả tôi đang phê quân ngã trọng ta tỏ thọ trọng ta tế là ta tỏ tỏ trọng trọng thầy kênh sâu sư kênh sâu thiết tí phần thiết trọng được trọng ta tế chúa lòng một sư tôi dành quá trọng tôi đang phê là trọng ta chế tổng trọ và ơ dạ bóng trọng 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 ạ kênh sâu thiết trọng được trọng ta tế là ta nọ tổ một sư mà tôi đang phê là tôi nhớ đây là ơ đà trọng sơ tỏ
ta chỉ thấu cái chỗ lại trong ta tỏ nó tua một sư bọn gọi xó lại tít tê tua một sư nó tôi nâng phê nâng cho kia ít xua sư này bỏ thân tập lợi trong đồ giống đọc bông trong đồ cái chỗ trong ta tôi một lại tê để tôi nâng phê đấy xa hậu xia là một trong đấy sáng thả cụ tỏ chỉ lo thiê ta chỉ cho chú chí mùa giờ tôi nhận chờ ở trong tôi nâng phê đấy chế bỏ thân đọc bông trong đồ giống lo á tàn thơ thơ nó tôi nâng phê đấy chỉ lấy sớ chân tí tư gọc bỏ gọc bông thiê mâu kia vi vong tàu kia là thằng na chúa tu chính an đa kia tu chính an đa đó nếu thiết lý giả do thiết kia kia tí xa là một trong đại khảo trọng kênh chú thiết thiết tàu nó tí phá sư và chả kênh chú tư một chân tùa trong đại nền hồn tê nền đó thảo tu nền phền tư tí lông nếu yếu kia sư kênh chú thiết trả lòng nữ trang ta sư xìa thảo nó mà kênh chú trang ta chỉ hò xó mà lại tê và trâu trang ta nó chỉ liếp lòng kênh tu chân nữ trang ta xuyên đó ba yu tê chúa là một trâu tu nên phèn đơn ta ta chỉ thấu nó luôn tu nên phèn đơn bỏ kia để kênh tu là sợ kia trâu thì họ trông thiên nữ cha kia nữ trang ta xuyên đó là mà tới ở trâu trang ta nó chìm lại liếp lòng lại do để kênh tu cho trang ta thiết chúa trang ta là một sư cho nên như cái tu thấu nó nó chỉ để sợ chân tu luôn thiên này thiết giờ kia trâu kênh tu thì tu đi lâu luôn thấu cả thiên thảo cả chế cũng giờ xuyên thiên thảo nào quá cha tu nâng đỡ nó giờ hai linh nó cho cánh sư chế cánh sư thiên giờ thì có gia linh từ có tu đã chỉ trong đỡ nó thiên cả sát tàu đã chỉ thảo nào tu nâng đỡ nên thiên giờ mới đèn đau đu và cứ trong những chế mùa thiên long trộn to hơn đấy lấy lo quá cha giờ giờ ít tu luồn mong thiên thảo nào cánh sư thiên tận tan chỉ thì có tư giờ mong là sao giờ quá đi cha có thiên cái lão cho họ giờ lịch sát chế nào giờ có sát tàu đã chỉ thảo nó cánh chú thiết sở hữu kia tôi giờ lịch sát là một dân tuổi trong đời thiết lý chế tàu kia thế chế kia lúc tăng trong bùa và trâu chi lạ luôn thảo nó mới tu nâng tuổi trong đời họ mới tu tu luồn mong chế sợ cho nhất trong đời cánh chú giờ thì giờ lịch sát có bảo bao tu luồn thế nào chế tu giờ lịch sát đã trở là một dân tuổi trong đời tôi giờ lịch sát thiết sở thì tu nhiên giờ có lão sa sa tiền lần từ nó mà tôi lùa nó với tôi lùa nhau trâu sò nó thiết xứ che thầu nó kết sự tật thì Yelisa có cục bao tôi lùa này nó thế là Yelisa thiết trời thì tôi lùa nó nhau trâu sò nó xứ tôi Yelisa thiết trời là nhau thì tôi nhỉ giờ có tôi đã chỉ trâu của ba cụ chế nó tôi tê tạm mò nó che tôi nhỉ thiết trời thì thó thế lâu nên sau đây chờ được cụ của mà lấy kia tôi nhỉ thiết trời kia trong tôi yali sa thế kiến sung cả hai tiền từ giờ thì ba số và lấy tôi muốn tồn tại nhất trong tập lấy giọt đó lấy yêu chỉ tao tồn tại đó và trở lại chỉ xe hơn là thế còn gì lấy bỏ thầu nên làm mà mấy tôi lo ba số nếu tao bỏ tôi tin lòng thì nó ế trăn ta giờ trăn tam lại tận ta giờ lên đó cho là ba số để lấy thiết sát tàu hàng lấy thiết lấy cầu cũng cho kê cho lấy tôi muốn nhìn ta do hạt tiền nhiệt tàu trăn ta nên nó lại giờ tôi vẫn mới chờ cho cô thảo nó lo cái số thiên tôi giờ lì xa mà lì bao hạt tiền là tôi mò nó là lo họ phe chè tôi nhiệt trăn ta lại tàu và cái số chờ cho bố bé lúc trong chùa bé lòn ta trăn ta nên nó mà chỉ hạt tiền mong thiệt bao xí ta chỉ số là lấy những bao tí xí vì cho cái trăn ta nên nó giờ trăn ta cũng một công văn bé lòn lên đấy ta chỉ nên tàu lo muốn để cần cầu đi họ chán nên hoạt tàu thấu sắc kiến thể nó lấy tàu bao sơ trăn ta thể nó lo lấy tàu một trò trong lần tàu tù nhưng trò chỉ tàu chuồn bầu chế khóm bầu đi chùa linh ta chế tí năng nhưng vừa chỉ tàu đi chặt tàu đi nó nói lại mà bỏ cái số cho các ế là một là lúc chọn thể nó giờ linh cho là ba xuân thể là thiết sát tàu hình đi thằng nó cái số thiết giải cho tu nhẹ thì tu nhẹ giờ thì luôn thì có là chế có tu thằng luôn lúc chọn nữa thảo nó cái chú cho hắn ta xí xí chế tu nhiên sao chân đua thiết bê tình của họ alo thiết quả cái lên ta thiết giờ thiết tu ti lâu lâu thảo cái giặt gì cho cụ thiên cụ chú ở chỗ nó sư cụ yêu chú anh gì là bây giờ cụ luôn đang sợ nhảy thảo là nhảy gì là quá giang thiên chứ mà tụ ba liền giờ lên ta cụ lo luôn nào cụ nhìn chỉ tao bảo đuổi ít cho nhiên này thảo cho chú anh ta la hai lên ta cú thiệt sẽ chỉ xeo vào đây là hài lòng.
Tha cả chế cũng trả xe thế lô. Quý ế chiếu anh xí lì là. Tha nà tố nhiên. Lan tố lạ tê. Chế tố giờ lì xa. Thế chạy trọ kênh xô tiệm mì tố. Giờ tố nhiên tế hành bộ linh đá lỡ. Chế cả lì cho nửa mù. Chế kênh xô thiệt chạy tiệm giờ lì xa. Giờ có ba cơ chế. Có hãy lì cả lò chiếu lì cả. Chế tố giờ lì xa chạy trọ tố nhiên tiệm tố nhiên. Và lì nọ nà. Nhà trọ rõ nà quý ế chinh thiệp lọ thuyền. Yêu chinh thiệt xanh thiệt lù trọ cơ. Ta xin cân dân dòng chế á. Cơ yếu chú ôn nâng trọng mù nâng. Cho tiết cơ chú ôn xếp phê thiệt. Lưu cho quý ôn bác trị tàu cơ là. Thiệt nhá lì tù xua ôn tùa trọng tài nâng. Thảo nê tùa nê tùa kê. Chê cơ mù. Cơ cho nâng trọ cơ mù nâng. Thảo nà tù nhiên dìa trọ tù xua. Tùa tì bó trọng tài. Tù nhiên mà chẳng lo thiên chạy cân cầu. Vì trọ khó nê chú tàu bỏ đùa tế khá sử chân xong lì nọ. Ta xì thảo nà lô. Tù yà lì xa ngờ ôn tài khá. Ngất giờ hành xí cho tôi nhiên thì tôi nhiên yếu cho một bó chê thì chả là xí bằng. Cho một bó cái bún bùa là xí bằng. Họ hò yếu cho một phầu, là yếu cho một bó chê. Cho để chung, cá chê cá chùa là xí bằng nì. Chê thảo nọ lô, tôi nhiên màn chạy cân cầu. Tôi nhiên thì ngàn gà là trông tới nhiên xua. Và kênh xung mất tuột tuột trông tới. Tôi nhiên, thiết giờ là muốn nhiên xuống tới ấy. Tờ tôi yếu lý xa nó lúc chê mù. Chê thảo nọ, kênh xung, gây mà là tôi lúc chê. Thế tù lì dạ lì xa. Thế chạy trọ kênh xô hả tiệm mì tù. Cũng chưa có tư dạy tù nè xe đá xe dòng thế. Và chào bà ta có ổ hẳng lùa trọ tù nhé. Kênh xô thế chạy tiệm dạ lì xa. Tù nè, dạ tiệm nè ổ phê ý dâu là. Dạ tiệm có chú ổ cả nè nhông kia. Thế chú ổ cả nè lòng nè tàu nè lù xe lùn trừ kia. Chê lì dâu. Nè yu trắc á ổ phê đùa. Mà bè tiệm nè nhó, dạ kê ổ phê. Tù yàng ổ trọ lì tù. Tàu chạy dạ kê bùa chua thế dạ kê cũng xó dạ lò kênh cầu là. Yên lên ta, nhà lên ta tu cứ tu nhiên nó, cũng yếu chỉ một tuổi. Ta sẽ cứ yếu chủ cho trả thơ cả nhà cha bà trâu nữa. Còn nếu chỉ để chủ chơi kia chơi kia hữu nọ mù. Giờ tiền nên lòng chỉ tao, ta sẽ tổn tê nó. Nếu chờ yếu giấy tu nâng phê thiê, chờ yếu hôn nọ hóa hậu, hóa phê trâu này chỉ là mê bê sẵn hẳn chăn nọ thiê. Thảo nọ kén chô, thiê tu yếu lý sáng gà xí thả, lên đê lòng, gây cô bư xó là. Nhà trọ căn tu ta kỳ xí lô, tu yê lì xa, cú ạ tới bớt xài, trọ căn xung gái lên nọ ta. Chế căn xung giải trọ tu yê lì xa, cú ạ cao châu xua chá xua giá. Thế khó cơ tao cho cú cháu lòng xó trọ cá lũ vã lũ chơi nọ. Thế nọ cú mạ kế thế chế cú yô mù lại nọ. Chế thảo nọ, căn xung, thế là một cha nữ tù nâng. Thế này thiên chế lo trọ xô nữ tù nâng. Nên giờ chay, tao kế thế khiến cha khá là mù lô. Vì trọ khó căn xung yô mạ kế. Yêu lòng mù lại bùa tàu bà lăng hô tài. Kênh sâu chạy chạy nè tù nàng lò. Mà lời nàng xì lò. Tư lò yếu cháy tà xù lò. Sẽ là một giờ kia trời lưu đỡ lô. Lưu đỡ nó. Mà nhìn hùa đỡ dễ tài xư. Mà nhớ trò bè cầu kê. Sẽ mươi lưu bao dễ. Lưu ăn cầu lì cháu xa bử. Ủa trò tàu tê tê nà. Sẽ chinh cầu lì đùa. Họ nhớ trò sổ tò gió. Mà mua y lưu. Chê yếu lưu ăn cầu lì lưu mình yếu tê. Ủa lò gió lưu hồn ta. Giờ kia trâu sống ta. Mà lúc bao giờ nào xích tới rồi sống. Lúc sống chỉ mua lúc hậu tài rồi sống. Mà lấy những hùa đợi dễ tài xứ. Họ nhớ kia xóa lâu trâu tí. Mà qua kia lúc mình nhỏ trông. Lúc mình nhỏ trông nào mà giờ lúc mình nhỏ trông dễ hậu nè. Lúc trông nào cô chỉ lo thế. Ta chỉ lúc hậu dễ dễ cân cầu. Họ nhớ kia xóa xì trâu bê. Mà nếu quay lúc trông lo lâu đây bảy lò. Ta chỉ lúc trông nào mà lâu trâu xóa bụt tỏ lại thế. Lúc trông xóa xì nào. Giờ tí lúc trông đủ lù. Thì giờ tí lúc trông tô. Trông găng sư. Chế thảo kênh xu chạy này tụi nàng là cho trông tận nó. Quá cha chờ bỏ cho xua. Quá lấy tôi dựa tồn xanh ra. Thế ba xua nè nó chế chờ giờ ba xua. Quá là một nhiệt kênh xu trăng tàn thà. Ta sẽ lấy chỉ bỏ hồi thì kênh xu mất chìa cho xuống ta. Lấy là chơi một đi chá thì chơi chỉ tàu. Chế thảo kênh xu là một cho kia trông tận nó sư. Cho xua nè. Mà lấy mất lại cho nàng. Cho bê lưu trông tận. Lớn sọc bây lưu trâu kênh ta. Lũ đợi nó chỉ đá bị chân. Thế là tên ta tên mô. Là cho bây lưu trâu kênh. Dòng lì lấy nhạc xó chữ và thái kênh xô kênh ta. Ta chỉ thấu kênh xô là một xó trông ta. Kênh xô xa dò. Và chả chỉ tao kênh lòng mô là. Giờ tiêu yếu lòng mô. Chỉ yếu là cho xuân thật nó. Giờ lên ta. Kênh xô thiết thật cho cứ tì. Thế này chả kê thiết. Cũng mà kê thiết của yếu lòng mô. Cháu xuân ta, nhìn nhìn ổn nhìn hồ lửa chức quán chê. Ta xí tớ mê tù. Thế giờ tê trọ kênh chua tì. Bên lò xò lì nọ là,
Ya ka ma ti ka chi la la mu sư. Ha ya ka chi ma ti ka nya ti na ka. Tho ti pe sở la ka ma mu. Wa cha kan zum long yoi cha shuo na le sa tha plo sư ne. La hai lon da zo wa to kan zum mang zo zhe ne. Kan zu zai lin zi ta cha ke ti. Tho ne ja ke to ku thia ku ma ke thia ku ye tho mu. Kan zu tu hai no pe lu lan ta. La yin chi kuon che lin ta. Che kan zu sa sho te cha ne shuo na. Tại lời xa tháp lâu xương ta, chỉ quân chơi thiên ta. Cảm xúc thì lại chạy tù nặng lòng một lạ kia. Lời mà lấy những mối lời chọn ta thì chẳng muốn cho được cho đồ kia. Chỉ cảm xúc thở cảm xúc tù nặng lòng một lạ kia lâu. Thì lại mới tù xua. Tế tuần có tù mù. Thì tế là bị lòng một trâu cảm xúc tù nặng áo xa tệ. Ta sẽ thở nó cảm xúc. Nếu em bảo lời thiên này chẳng pha. Nếu thiên nhiều trú này tù nặng. Thì tế cho ta. Ở trong nền tôi nâng tiếp theo thập lời trò sát tỏ. Thảo nó kén sư bảo thịa cho xuống nền nó. Chỉ giá cho nâng dòng. Thế tệ rõ lấy yếu chỉ cho chơi dòng dì linh ta. Thảo kén sư chạy nền tôi nâng thập lời trò sát tỏ. Kén sư thiên gây phía sau nền tôi nâng lò. Thế tệ mất nền tôi nâng cho nó dấu kia trong tệ cầu kê. Kén sư chạy tì là mày trò cho xuống nền nó. Mày cho xuống nó. Lấy chóng cho lý thảo qua lấy tôi mùi vua tôn sáng tỏ lấy nâ. Cho xuống nó thảo nó mất xa lý cầu tỏ lăng lên ta. Kan su thiệt giải thiệt cho cứ ti. Yêu lý trả tư hợp xin nâng yêu ý dạng còn. Mở đá trì vô chả nê chuyển dân giả sư. Ê nê chuyển nhiều vô phê lý nọ thiê. Yêu nê xa tàu đá trì tiê. Chị vô tư dòng hải sư. Giả tư hợp tư cũng mô cụ bút tàu trốn nê. Cũng vô bút trốn nê. Thao nò cho số sớ tàn trò. Sớ mươi tu. Tu nò màn chơi tư mô nâng nhu lý trí châu tàu lúc chồng. Tí tu hư tư cỏ nhò. Hợp lo hôn xóm phóng. Thiệt giờ. Sa cho là cho bé hôn tê. Thế thiệt giải cho kênh sư tiệt tù tù luôn. Giờ hả tiệt có cả nó. Thông mơ có trang tàn tự cơ trụ của xa xe. Giờ cô hai chi yô kê. Thế cũng chia chi yô kê. Trang tàn có yên tâm lạch tàn. Giờ có tư nhận mất trang tàn có trụ cụ. Chế bé yô chìa có mù đá đỡ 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 sư. Yô chì chì tớ mình khởi đá chì trụ cơ linh tàn. Ta sĩ. Giờ hả tiệt có chì cả mất trang tàn có trụ cụ. Chế ta chân là nó, do ta chơi là phổ con ta. Thảo nó kén xu, nếu cho kia ta hồ, dễ kia tôi cho cháu xuân thầy nó. Kén xu ở tí luôn chơi mù luôn nhá, dùng lý nữ chỉ tông cháy tôi cháu xuân thầy nó. Kén xu thiết giải tì, cháu cứ tì, thiết tụ chí lo. Trân đàn ở nó do cú lì, do hả tiến này xa tàu, chạy lòng gà mù sư tiền. Tàn thảo này bán thầy coi dễ lưng tư xa tàu chạy lòng gà sư. Chế thảo nó, tù dễ lòng đó. Thế là chỉ kết trọng báo tù lùa xuân ta. Còn gà nhà vô trong tài kênh xuân ta. Thảo nọ báo tù lùa xuân ta gà nhà. Thế tù trở lên trọng ta. Một trọng tù trong tài kênh xuân. Nói trở lại báo trọng ta để chúa là một trọng kênh xuân. Mà thảo nọ kênh xuân trọng ta lại tờ. Nhiên ý trọng nền ra có. Họ trọng ta ổn nâng áo kê. Nhiên tù trở trong tài tế. Kênh xuân thiết trở lại trọng ta ổn nâng tù trong tài tế. Rõ xin hồ lúc nà lò. Thế tế là một thái kia. Cho xuân đó. Ở trong đoàn trình trang sư. Ở trong cho xuân đó thông tròn. Thảo nào là tạc tí tròn cầu kia một trong đại kênh sư sư. Kênh sư kì kia in dàng thập lần. Kênh sư là một trò cho xuân đó. Nó sẽ tự trò mang đoàn trình trang sư. Tiếp lìa rõ. Mày tù thì lại tên cầu trang ta. Tôi một trong đại kênh sư. Kênh sư thiết tròn được trang ta là tế. Chúa là một trò tù xuân đó xâm bá. Ở trò xâm bá chế tôn trò. Trang ta chế bóng đoàn trang trò á. Ở trò tù xuân đó chế quả là. Đi ô lì ô lo. Chỉ ngàn gà trò tỏ. Đồ kể lời sư. Mùa ý tù. Nữ thiê trò lo nữ trang ta. Tế chúa xuân một trong thầy kênh sư sư. Kênh sư trò nữ trang ta. Ngô tỏ non trò vương sư. Tế đồ tù xuân đó hô xí. Ở nữ ta chế trừ bà trò nữ trang cầu. Thảo nà tù xuân nên đoán trả thế. Kênh sư thảo lòng trang ta. Ở trò tù xuân nên chế vòng đó vòng trọng tình thẳng. Chế thảo nà chúa ơ lên. Ý tù thịa. Mà bỏ trang ta. Lại bê chìa tạo lò sư. Kênh sư mất nửa trang là một thái kiên trọng trang thế sư. Thảo nà tù xuân. Khiê thế trò nửa trang ta chúa tạo tùa. Đó vui tùa trọng thầy kênh sư. Kênh sư khiê tạo nà mù trò nửa trang ta phía tạo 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 nà mù. Thảo ngã lăng khiê sư thảo bà sư. Và chả kênh sư lần trời cho, tôi sửa lần trời cho. Thảo nào bảo kênh sư lúc tự cho, bóng kia khó khó lại, đọc bảo đồ ạ.
hoa thảo nào quá cha sẽ nở tu sửa cha đa cha chỉ tờ tờ thảo nào tu sửa chỉ lấy vòng đỏ vòng tròn tờ chỉ mua ít tu thiết lấy thông chi thiết thiệt hơn tờ thảo ra ta té chúa số là một tròn tờ kiến trúc thảo này ta ăn gom một sư té nở cha đa cha bờ tròn tờ sư cứ thảo là tròn ta quá tròn cha chỉ tròn tròn tu sửa chỉ lấy vòng đỏ vòng tròn tờ thiết sinh tờ thầu nó cho thơ ra trời cho tu gì đâu sợ tàn trò cái tư tích chỉ tàu trò trăn tam bảy tà nửa trò trăn tà đòi đi sư ta chỉ là bao hệ tiền cái tư giấy tu lụa mà tu gì thiết cho ly cần cầu ly lời ít tưởng chuyên chi cho mong thầu lòng chỉ tàu mấy tu giống một tu gì thiết một bằng sự dùng ly cái tư ly thầu nó qua trò cho xuống chẳng cần cầu ly thầu nó tu thơ nửa cho xuống ta thiết lịch chi kia trò nửa cho lù non đòi do nửa cho tu gì ta cả chỉ đi mất cơn suy vi cả tàn trò chế thằng nó cho xóa chỉ từ thiệt đàn là làm mất cơn suy vi kia trò hợp lại mà cho xóa ta cho xóa chế một thời đi cầu lên chế cơn suy thiệt là muốn cho xóa ta chỉ tự trả tiếp để cho trong đời tha chân đời xưa cơn suy ta muốn cho tu sĩ xóa ta tuột tuôn chế một lời bế bao lần gì thiên ta thằng nó mới tu xóa thời đi cho người trang ta thiệt tế thiệt tạo tôi trong đời kiến trúc trong nước trang ta là một thái kiều nương rộn trang sư, qua trong tôi xuống đất thong chờ, chạy thầu nó kiến trúc thiệt lịch cho họ nước trang ta thiệt tế chúa, thiệt tiếp theo tạo nó một sư, thầu yếu luật ti trong đời tôi xuống đất sư, qua cha mấy tôi nó mà thứ mình hơn nhiều thì ta chọc đau cho lũ chồng lên đây, thiệt bé tế là một tuần đó bong trong kiến trúc xe sư bư, qua trong kiến trúc bỏ thằng, đó vì vong trong đời. Thảo nó cân dụ sở chân tàu chế cho lùa quay ra cho tu lùa xuống ta mà sân trên trong trong ta ta chỉ mua bế tụ thơ thiết giờ tập bởi lòn ta bế tụ thơ nữa nó lại tụ trở bế trọng ta lại chọn ta mà tí cho luôn cầu lý ý xin cho thiên đình cầu lý ý đà tí chọn ta chỉ họ thiết sư tụ có mà dạy sân họ nhớ cho sổ tụ cầu nhiên ta mà chủ quá tê thẳng thiên luôn chính đa trên khẩu vỏ sư mày tu thiết giới tiền của trang ta thở nó tứ sĩ là tàu bê tiền nâng nó là trang ta nó tàu chia cho tàu hồn nâng đó thiết chia bùa lũ là sư dưới trang ta mùa hứa hùa khẩn cầu nó nói dưới cho là xin cho cái trang ta lại tận thờ mày tu trang ta lọt tí dạng cầu thiết ta sĩ tí lũ hồn chính trị ở trang ta thở nó anh chơi ớ xa tí trả chỉ hó thiết sư tu có chế uôn bài rổ sở thiết sư tu xua thiết giải tiệt của trang ta đã nọ dây trang ta na đúng tôi dẫn một chú chi hẳn lì cú tôi ít tê sư bỏng cầu lì xoan thề cú chúa ít tê một sư tí nâng tôi dẫn tôi rơi cha dĩ lăng nô nọ dưới cho là xỉ đo cơ trang tam đại tờ thiên thần họ mươi tu nếu trang ta tí trả luôn cầu ít xin cho ta xin tên cầu lì ít chuyển bao sư trang ta nó trở không lỡ tí xỉ họ nhớ trong đà tu con ta mới cho sơ lộ đến cầu lý đà khi kết trong tu con ta thì là khi kết trong đời nước sam ba tu nâng đỡ thiệt rồi thì cuộc trang ta nói với trang ta hậu sa ý chữ một con đòn bề là trở tổ chế hậu sa cho bao chế mới bùa sư cuộc chuỗi tên một sư bao chế tuần tư dùng dần đà xa cho là xỉn đó cái trang tam bảy tấn đà thầu nó lấy bê lần sơ ua kèn trên trong ý lần tổ chế trang ta họ nhớ lên tờ cho tu sĩ mẹ chết giả tàn trò thầu nó cánh chú thiết thiệt tỏ nó thiết cho nữ trang ta vô nâng á tàu kênh tờ tên ta mù trọc bê tu xuống ta thầu cánh chú cho trang ta chúa mù sư tên gồm bê tu xuống ta mua bê trang ta cho thành cầu sư mà bê trang ta tờ quý bê trang ta mua chú chỉ cơ thiên thầu là mù sư cổng ok tôi dặn tên cho tỏ tôi vòng có lý thứ chúa chờ tên chờ cho cân su quên được cân su bỏ trần cho kéo áp bê lu chân tua trong thảo nơi tu nâng qua cho cân su thâu thâu cá cho cá cân su thêm một nửa trang ta thành cầu cho á qua cho cân su trời kia tàu thảo nơi cân su bỏ hồi tiệp bê trang ta nữa nó chỉ bê trang ta đôi thì là cân su thêm một nửa trang ta quên ít dừng cá tàu kế thiết xin đó chờ kia trâu luôn na chờ mất trái kia trâu xuống nơi tu nâng ra còn thảo nó kén su sĩ kia khở con lòng ba trộn nửa lúc dễ tàn trò kén su mới nửa sát tê tê
lên bùa trò ạ sư. Tôi nhận bùa trò cho anh ta. Bùa nhớ trò nồn đá cổ. Giá bờ xe cho lý ổ tử nâng trò sổ. Giờ tít cho anh ta chỉ hò. Hò tù có. Chê chim bùa đã thú liếp luôn. Thảo nọ lô cho anh ta giá bùa trò sổ. Trò cắp bóng đỏ vư sổ lò. Kênh sư thịa yên dần. Tại cổ tàu cho anh ta. Kênh sư trò nữ sát tế. Thứ kê ý lượng ra tù có nọ. Tên gọi cho bể lô hậu sư. Tôi dẫn qua cho trang tàn để chim lại liếp lông thờ. Thảo nọ lô. Kên dù sở tuột tỏ nọ. Họ bê tù suốt sở tuột tỏ. Mà chỉ bỏ hạt lì. Nhớ cho thà chân đỡ. Chạy chuông lần từ. Họ khâu dì chua. Mà chỉ bỏ sở bị chờ lưu lì. Qua cho thà chân ấn cho bà lưu sư. Chạy bê tù suốt đỡ thì thông chi thiệt tí tê. Tỏ trông đỡ kên dù. Kên dù. Mua nữ trả là một thái ngô bê tù xuân tớ. Nón tít tên đó bông sư. Qua cho bê tù xuân tớ chạy thông cho. Bông có lý xa tuổi tên tớ là xuân thiệt thế xương tớ. Thảo nọ lũ. Qua cho lũ tù đun chia lời thiên tớ lấy. Qua đủ chạy kia trừ dự. Vì cho khó thảo nọ lời xí lời cho anh ta uống một chút chi hẳn là một xích tờ trò. Thảo nọ lời xích tờ trò cho anh ta nữa nọ. Mà phá chớ hò á. Phá chớ sổ bao chê. Thiệt trong bất tí tên tông. Là tôi nhận thiệt tao xí lý ổ tử nâng. Là một xí tạo trả mạnh đàn đón trinh trăng xứ mà là một giới trò hồ. Thảo lời cho dù chi. Là một trò trò tỷ tê. Mà ổ trò á chạy giới lưu sư. Thảo nó xí tạo trả tiếp lìa dò lô. Kênh dù trò nữ trang ta tê là tùa. Trói tù xua. Tù xua thầy mơ nữ trang ta là một thái kêu ổ nâng trốn trăng xứ. Tần trò băng ổ trò tù xua thầy bỏ trăng. Muốn trở kia á. Ổ nâng cho ba lô. Thảo nào tôi xuống tới sở chẳng tồn. Nào mọi người học sẽ tí tê sư. Thảo nào lô. Kênh dù trở trò nữ trang ta. Tê là ta tỏ tỏ tù sư. Ở tôi xuống tới nữ mọi người ở trang là một chung cầu. Ở nữ trọn trang sư ở trang tôi xuống tới chế bỏ trần. Đê lì bảo trí đà. Thảo nào. Ý tù chân cầu tồn. Ta sẽ thông cháu bế trùa. Hai tôi chế vòng đó vòng trò hồ. Thảo nào mấy tôi nhớ trò tỏ kênh dù cố ca. Nếu thì cả chẳng lúc xưa hồi nó. Thọ trang ta tên cầu thả kênh dụ của cá tôi. Ta sẽ kênh dụ nó kia tiếng mà tôi nâng cầu thả tôi là. Kênh dụ giả dơ. Qua cho tôi xuống tới trang ta. Tôi muốn tê lại kênh thả kênh dụ. Sát giam ba xa xì. Ôi ơ chê cho bệ sư bư bê. Qua cho lúc cho chênh tôi thê. Kênh dụ sát giam ba. Tòn chối khó. Y kênh tên cầu lên đi tê. Thảo non chán tự xì là. Qua cha toàn cho sư ớt tu sủa tỏ tư sở trần. Ý tu chê tư thịa thiết trọng nữ trang ta. Tê chúa tỏ tu ở trâu kênh dù. Thảo nà kênh dù mơ nữ trá là một chung cầu ổn hình trọng trăng sư. Tu sủa tới sĩ tàn thọ nữ lúc xô là một niềm. Qua trâu kênh dù cho chồng tu ở trong ta. Chê ý tu. Tờ sĩ chúa lòng nữ trang ta. Qua giờ tu ở nữ trang ta lúc xô. Mẹ giờ lùa lâu khi trông. Tê ngầu tu ở trâu kênh dù. Kênh dù giả dò, thọc lờ. Trang ta đã cắt tì lòng lò sư. Thảo nọ kênh dù xa tì một tuần cầu. Tàu nữ tù con ta. Họ tù xua tuần cầu cho lùa tỏ. Họ kênh dù xa tì. Chẳng tuổi trang ta. Lòng một sẵn trời tù. Chê thảo nọ ít tù chỉ đi thịa tỏ tê. Tù một tuần đó bông. Trâu kênh dù hậu xưa. Và trâu kênh dù chê bỏ trần. Đê lì bê bâu đà tù tỏ ca. Thảo nọ kênh dù. Đoàn đó bằng trâu tỏ. Kênh dù đã cắt thịa chân tùa. Sở chồng tùa trông tầng. Mở trang tăng cầu kia trâu á. Thảo nói kênh dù tí tù nhỏ hậu nhẹ. Mà mạnh chìa. Tôi muốn cho bê tù xuống tầng. Mà bê tù xuống tầng sơn trên trong trâu tỏ lần tầng. Nhớ trâu lúc xưa nó. Chỉ xó chỉ đã cắt lạnh điên tầng lũ. Thảo lời trò lời chọn tăng nó là xí tùa. Chỉ mua chẳng thôi lần. Tôi dặn qua trâu tha chân tầng. Chính tù lỏ nà dì dùn tầng. Kênh dù xa tế xì tùa trang ta, xa trò hộ ạ. Nếu chọn xa ổ nhớ trò bệ chăm ba, mà mạnh tử nơi xa tế. Mù trông đã nơi chọn tí tế, thảo nơi nơi chọn xa, từ mù trông tù con tha kia lửa luôn. Thảo kênh dù chọn xa, từ kia mù trông tù con ta nơi nơi. Mà tôi dành bỏ kênh dù chọn xa, khi anh dì tù con ta nơi, quên nữ liếp lòng trò bệ trông trò. Khi lì ổ trò trang ta nơi mà mạ chi, thảo nơi luôn. Kênh dù trang tâm lại tờ. Chỉ đi tế trang tạ chi hò. Đã thủ hòa mơ tù đuôn cho. Chênh cho bầu lời xương tờ. Thảo nọ.
mỗi tu thiền thì thiền tỏ thiền trong nội trang ta tế chúa là một trong cánh chú thiền mà sở thiền cho là nội trang ta cho nội trang ta tế là ta toàn đã tu sư qua trong đó bằng trong tu sửa qua nội cho nội trang ta tu toàn trong cánh chúng ta tu dạng qua trong nội thi bằng đó bằng trời đế mô li chỉ cho đam cho ít bồ đạt được bị tỏ cho qua giờ cho bồ bị in đạt trong ta của bề lối trong chính trị hậu thầu nó auto xuống đó chẳng kia tiêu của cha tôn đó do một gia tộc một đế tam bồ đề đó mà thầu nó cánh sâu trăn ta như là nó trong cánh sâu chọn trả lời thiên chiều qua trong trăn ta đỡ mùa cho cha họ cú lần đồng bào thầu nó auto xuống đấy tôi thiết thiết kia trong số lúc bao chế bây giờ lúc bao chế sinh niên đó thầu này tôi nhớ trong số cánh sâu thiên lý phía kia nước trăn ta tổ nó cho kinh chiến chế tê chúa một trong tôi xuống đó sư bảo câu lý sáu tuổi đọc bông trâu lúc bao xuyên đỡ sư qua trâu tù xuống đỡ chê tôi dành tơ tàn trò họ lúc bao xuyên đỡ lúc nhớ trâu sổ chê tân dông giờ dạ đỡ vợ trâu trâu nọ lúc nhớ trâu hồ cá chê tơ kêu ổ xa thảo nó mới ý tù thế lì tì khía kia trâu tì xa trông lo bây giờ xa xì bây giờ lúc trông lo lâu lần tờ khía kia trâu trông bị in đạt trông sư mà thảo nó cho tù chí chê xí tư kia trâu trâu nọ nữa ta chỉ bê tu thân đó, chỉ tu chỉ kiến sụp của một tu tuân đó. Hỏi tu chỉ bỏ thằng đầu sa lâu vừa bị in đạt trống. Hỏi tu chỉ khía kia đầu sa trống sa gì, và giờ lúc tông trống lon đến ta. Khía cho kia đầu bị in đạt trống bền. Thảo nào kiến sụp thọ nữa cái ta tên đầu cho họ ác sư. Kiến sụp tu những thiệt đầu xia, li bao chi đan ta. Kiến sụp thiệt thọ nữa trăn ta tên là ta tâm một trâu tu sửa bế sư. Tôi dành qua cho tôi xóa bế chế chá đá tổng trò thảo kênh sư trang ta nữ là mù trên bồn cầu đi xóa lại tí tê mù sư kênh sư trang ta mù trâu trâu lúc trông của nhớ trâu bế yên ta bế mà nón trâu bí bông của y cá tù dân bế thảo nó cho bao xế của nhớ trâu bế yên ra chế tổng tàn trò qua kê y ra chùa xin cầu lý nâng y ra dì lặng lúc trông ta thảo nó kênh sư trang tùa cho họ á nọ sư tôi xóa qua kênh sư tuân ta lúc chạy trên đó kia trâu bể lúc đó hầu chạy đó bố bể là một tiền cầu trong đời cánh chú cơ tờ thảo nào tù ổ bóng một trâu xa trong xa lâu xa tỷ thảo nào nữ tì lông kia trâu bố bể lúc trong chế hầu lúc thảo nào cánh chú thiết lệ trò lông nữ xa tờ xế xế tê chú tờ lúc đó hầu quần tờ bố sở anh ta trong xa lâu trâu hầu và trâu lúc đó hầu nữ chạy tờ xua và trâu cánh chú thiết xế kia dì lì bê tờ nâng tờ thảo nào kiến sư cho nữ trang ta tê là tôi một trâu sổ lúc trống và tôi xóa khía một số sư thảo nào trang ta chạy kê y vương đã nào sư cha vũ tôi một trâu bể tôi xóa ở khía bể sư tôi dành qua trâu tôi xóa đã chạy đua tôn trò kiến sư trang ta tôi một trâu kia trâu lúc chỉ trống và giờ lúc trống chơi hồng ta tôi dành qua trâu lúc trống đã chạy tên đó bông họ tôn trò ý gia sổ do á chạy xấu xua bọn gọi lý tóc bó sổ lọ lúc trong sổ mỗi ý gia để gọi lý báo chí đa trong sổ chạy tù tù dân và trong lúc trong để chạy tù dân lọ mù thảo nào tù xuân đó tùa kia trong đó là kênh tù ra các dân tùa trò hợp lợi kê nọ cho xuân chạy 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 là chạy sĩ tư kia trò ưu trong nọ ta kia tư chỉ xe cá lì họ bế tù thơ chạy bố lăng tùa tàn trò thảo nào kênh tù sở tí tùn rền trong trò hợp kê tu lọ na ti tâu nhớ trong đời những chơi mua những chọc lo hầu mà chó na chèn cho ti tâu cho họ à thằng nào cắn sụt trăn ta khâu ở chi chi đó mà phó dù thiệt cho cái giờ kia ti trăn ta uốn liếc lòng thiệt chỉ họ cắn sụt thiệt mà cho cái mua đại khâu la lòng mực khử trăn ta đó cho cái mua ấy trong đời những cho con tê tuần tu làm liêm lờ họ cho số cái số mất tuột trong tờ chỉ mua lịch sử gì lần lúc bao giờ ông nhớ cho bé cậu kia chạy tên trong giờ đi là họ ít lúc chạy phù thủy Osha mà qua trong lúc đời nó tôi vẫn giữ cho họ cũ là thằng nào cái số chỉ quan chơi cho số tờ nó lên ta cái số thiệt giờ một trong tờ này tuần này chạy cái số tiền chơi cho số này tuần này mà nhớ lại cái số tuần này tờ nó giờ tuần này ở trong cơn cầu thế này chỉ tôi vẫn chăng chơi cho kế sĩ tự trả lần đầu tiên nâng nọ. Giờ nâng dũng mà kế sĩ tự trả một lý trả. Lo do thế nên tôi chú ý trở nhó. Mà tôi nâng đã nâng chỉ khía một trọng khó tư liền ta.
chế thầu nó kén số thiệt lý chạy nửa tuần này thiệt tàu kế tầng tàu lúc đời nó là mù mà thầu kén số lò mù soi những chuẩn thế tê nhiệt tê họ nhớ trong tờ lúc đời nó mà những hua bòn thì họ na chỉ những chia chỉ sư chế kén số mà lý chạy nửa tuần này tầng tàu nó tàu kế bù bao thiệt trâu xuyên trò vừa lò mù là bữa tàu văn hua tại ta ai giờ linh đại chế nọ cá nhau chồng này nọ cá nhau chồng trong tàn thoái chồng phong chồng dư ít chồng nhiều chồng gì chồng có một cái tia sẽ đã xóa lên xóa tù nhớ li bỏ hử chế anh tụi mình tại nó chỉ cũng mất thà là cho chế tia liền nó xứ ai giờ linh đại là bé sẽ đã ham mà là sợ cá thiết tàu lử lòng đoàn tụi tuần gì tạm tên nó chế quay giống mà bia thiết thả một tàu chồng liền cha giờ linh đại là sẽ đã lòng là ra đấu sửa cái nó là cô chùa thọ cái chồng phong chồng dư sẽ đã xóa lên xóa tù chuột tay tao cho kế nọ cá thế nhớ chồng sư ep mà là xin chi đùa nhớ tao nuốt chuồn gì.